Чычымах олохтоохторо үрдүк хаачыстыбалаах бэйэ аһын тото сиэн абыраммыт дьон Старостиннар эт сыаҕын таһынан нэһилиэги килиэбинэн хааччыйан олороллор. Бэйэ хаһаайыстыбалаах дьоҥҥо эт чааһа судургу буоллаҕына килиэп өттө уустуктары үөскэтэр. Якут оптортон ылар этибит. Билигин буоллаҕына труднодоступный регион буолан бүппүппүт. Ол иһин субсидированный бурдукка тиксибэтэхпит биир сыл буолла. Онон бурдуктарын ыйдааҕы нуорманнан бэйэлэрэ таһыналлар. Онуоха айан суола кыһынын кыһалҕата суох буоллаҕына сайынын мэһэйдэр үөскүүллэр. Муостаны сатаан бэйэбит күүспүтүнэн нэһилиэк дьаһалтатын үбүнэн-харчытынан кыайан булунар кыахпыт суох. Онно күүспүтүн уонна көрдөһүүбүтүн толотторо сатыыбыт. Правительство мунньаҕа кэллэҕинэ куруук хуруйан биэрэбит. Тыа сиригэр олохсуйар условияны тэрийии бастакы миэстэҕэ дьон дьарыктаах буолуутун ситиһии. Таатта улууһугар бүгүҥҥү күҥҥэ 783 предприниматель үлэлиир. Улахан аҥара тыа хаһаайыстыбатын итиэннэ атыы-эргиэн салаатыгар ылсаллар. Ол эрэн кэнники кэккэ сылларга бэйэ оҥорон таһаарыыта улахан суолтаҕа киирдэ. Евгений Колодезников мастарыскыай арынан мебель араас көрүҥүн оҥоруунан дьарыктанар. Аныгы оборудование үрдүк хаачыстыбаны мэктиэлиир. Сөбүлүүр дьарыгын бизнеска кубулутан икки өттүттэн барыыстаах. Бу улахан станок ыларбыт эрин маснаутин атлаан тураммыт ылбыппыт. Аҕалыыта перевозка таатта бу былаана былырын кыһын кыһын субсидия тиксибиппит улуус администрациятын киниттэн. Ол хаттыбытын билин мунньан танаан бараммыт өссө эбэммит улахан станок өссө лаара диэбит. Ааспыт сылга улуус бюджета предпринимательство салаатыгар 5 мөлүйүөн тыыран олорор. 37 саҥа үлэ миэстэтэ таҕыста. Быйыл да сыыппара хаалсыбат. Олохтоох бюджекка миллион 360 тыһыынча. Бу ааспыт финансовай сылга киирдэ. 15 сылга. Ол ити ааспыттааҕы көрдөрүүттэн 500 тыһыынчанан элбэх. Ол ата бизнеһинэн дьарыктаныы улаатыыта көрдөрөр, дохуот оҥорон таһаарыылара улаатыыта көстөр. Инньэ гынан улууска бу салаа сайдыытыгар күөх уот тыган турар диэтэххэ алҕас суох. Бэйэ дьарыктаах буолуутун ситиһэр суолу тобулан, кэлэр сыллартан бизнес-инкубатор үлэтин саҕалыаҕа. Руслана Максимова, Денис Попов, Вести.